Hvað má f***ir svo þessar greinar hér maður? Það er eins og einhver að gera þetta viljandi sko. Anyways, góðan daginn. Við erum með Vivo í bækinu. Snemma morguns, gullfallegum degi hérna. Og já, við erum bara að ná smá tíma á hjólinu. Líka að prófa nýtt update sem kom á Boss-mótorana fyrir, 4. maí, nokkrum dögum. Ég var í smá vesinni með að fá það á mitt hjól. Fekk það loksins inn í gær. Þannig að, já, ég er líka mjög spenntur að prófa það. Það er sem sagt meira tóg og sem sagt 600% assist úr 400. Alltaf 15 km hraða. Þannig að allt svona klifur, bratt klifur, miklu meiri aðstoð. Og já, við þurfum bara að fara hérna í einhverja brekku og testa þetta aðeins. Ég veit hérna góða hérna. Þetta er aðeins að opna Flow appið. Passa að við séum í með þetta rétt stilt. Svo. Já, ok, setjum bara reis allt í botn. Ok, allt í botn. Turbo. Höfum það í 120. Og kannski sem sagt bara assistance. Maður sjá, support level. Increase or reduce the support level of this riding mode to optimize your riding experience. Þannig höfum allt eins og í reis nema dynamic kannski bara í 0 hérna. Þannig að hann sé ekki svona ultra sensitive. Og EMTB plus kannski 120. Þannig kannski bara eins og var hérna 600 watt. Þú mást taka bæði bara hérna í -2. Það er hérna heldur gott klifur hérna framöndan. Ég hef aldrei þurft að ýta jafn lítið á pedalana og ég er að gera núna fyrir jafn mikla aðstöð. Þannig að þetta er alveg mjög greinilegur munur fyrst mér og virkilega jákvæð uppfærsla. Kannski ekki fer að gera þetta hérna á Klaka og er eitthvað djurs frost. Þannig að það hefði verið meira næs að hafa ekki frosna jörðin. En já, þetta er allavega svona líklegt til að gerast þegar þú ert með allt í botni. Það ríkur á stað sko. Þá eru meiri líkur á að missir hérna grip eins og hana. Eins og þetta. Sjá. Náttúrulega þegar þú ert með allt í botni, sérstaklega bara assistance og dynamic, að þá þurft að fara á stað í erfiðum aðstæðum.
Það bara kemur allt power strax, þú bara byrjar að spóla. Og eins og þarna var ég farið með einhverja þrönga beygju. Var að ýta áfram og hjóli bara, þú veist, óð bara á stað í eitthvað prjón og maður misti það bara. Þannig að það er svona ok, áhugavert. Ég ætla að hjóla niður og fara svo upp sömu leið í öðru móti. Þannig að fara kannski bara beint í EMTB Plus sem á sama tóg, minni vött 600 x 750 og tók assistance og dynamic í -2. Þannig fyrir bara niður og tökum bara sama upp. Nei, það er vitlaus að leið. Ég er ekki sama. Ég er bara ruglað. EMTB Plus. Tjekkum á þessu. Ég finn strax að hann er ekki að spilna mig jafn mikið áfram. Ég þarf að ýta aðeins svona fastar niður til að fá sömu aðstoð, sem að þýðir að ég ræð betur aflinu. Okay, so far so good. Ég finn bara svona, við ýtum bara létta pedalana, þá er hann bara að snúa dekkinu mjög rólega. Svo maður stíkur aðeins fastar og þá fer maður meira búst. Ok, þetta er miklu meiri svona kontról. Miklu meira, sko. Ég er ekki búinn að lenda einu sinni í að dekki sé að spóla. Eiginlega bara hissa, sko. Ekki á neittn rót. Þetta er ógeðslega erfitt. Það er fínt að taka þessi tré hérna. Það er auðveldara að ná þessu. Ok. Þetta var bara geðveik upplifun. Þú veist, þetta var svo náttúrulegt. Þetta var með allt í botni og það var eiginlega fáránlegt, sko. Þetta er stilling sem ég geti ímyndað mér að maður sé að fara að nota mjög mikið. Bara ógeðslega náttúrulegt. Maður réð rosalega vel við það. Því þarna var ég búinn að taka assistance og dynamic í -2. Þannig að svona allt miklu rólegra. En ég á líka eftir að deep dive aðeins meira inn í hvað það raunverulega allt svona nákvæmlega þýðir. Og skilja aðeins betur, sem sagt, nýja traction control, sem sagt, dótið sem kom í updateinu. Þannig ég geti svona útskýrt það betur og skilja betur hvað það er að gera. En þetta var sturlað.
Og svo væntanlega, já, prófum að fara niður aftur, setjum það í turbo og það var svona millivegurinn af þessum stillingum. Já, skipta niður gír. Líður mér eins og það er ruglað. Svo hér er eitthvað upp. Þetta er eitthvað annað. Þetta er bara leið sem þarf að grísja betur. Ég er búinn að mála múti í horn hérna. Það er svo harða að greina sko. Jesus. Svona. Þetta er heilir húi. Það var að turbotest. Bara skellum við í turbo. Og í turbóinu er ég ennþá með 120 Nm en með 750 vött í gangi. Og ég finn það er miklu auðveldara að fara upp. Ég þarf að gera miklu minna til að fá hámarks aðstoð. Svo var ég með held ég assistance og dynamic bara neutral, bara í nulli. Það er svona, það er miklu meira aðgengi að aflinu og ég finn alveg svona, mér líður eins og ég sé líklegri að fara að spóla. Ég er búinn að eiga svona lítil spól hérna, til dæmis. Svo já, þetta var svona tilfinningin sem ég hafði. Það væri auðvelt að missa ef að kæmi eitthvað tæft grip. Og eins og það er svona meira overdrive líka. Ég má ekki hvort að sé stillingin í dynamic eða assistant sem hefur áhrif á órenni. Maður þarf líka bara að venjast í mjög mikið. En bara eins og fara hérna upp, svona tæknilegt, svona þröngbeygja og rætur. Og svona, já, bara svona vitandi af aflinu að þá einhvern veginn svona, ég veit ekki, maður leiðir sem maður ekki alveg jafn in control. Maður svona sá það fyrir sér einhvern veginn. Ég finna bara eins og að hjóla einhver svona bratta þröngt. Það er ekkert sérstaklega næs, skilju, það er alveg power og eitthvað. En þessu stillingum sem er ég á undan, ég er bara eitthvað rétt að ýta niður og hann bara eitthvað að kasta mér hérna áfram. Það er eiginlega ekkert næs í svona scenariói, sko. Og eins og þarna kom lítið spól. Þú hefur miklu minni stjórn á hvað er að gerast. Já, enginn fótið niður. Let's go. Það er líka í þessu nýja update, það er svona tracker eða eitthvað. En þeir eru prjóna. Það hljóð sem að heyrðu, þá er það tracker á wheelið. Hérna, 18 metrar. Og ef ég geri stoppi, þá trakkar það líka. Og ef þú stekkur,
Sjá. Ok, það gerist mér kannski á leiðum á ferð. Það mælir líka stökki inn. Svo líka eitt í nýja Bossu-updateinu að núna getur tengt við Garmin-tækið og fært upplýsingar á milli. Ég engin Garmin sérfræðingur en þetta allavega sem margir búin að tala Ég veit ekki nákvæmlega hvað hægt en væntanlega svona þetta mikilvægasta. Tökum annan hotlap. Það er sem sagt Everest sem fyrsta beygjan beygja númer 2 til vinstri inn í Rústran sem klassíska beygjuleiðin niður rótateppið inn á göngustíginn og aðeins til hægri og taka þarna nýjan stubb sem leiðir inn í leiðina niðri. Þannig að let's go! Man ekki alveg þessa leið. Új. Eða bestu línurnar. Já, hérna. Lífið vel í. Spurning að taka grísi næst. Alveg rétt. Það er nýbyrjun á grísnum. Ég var ennþá í gömlu.
alveg að missa stjórn. Það er svo gett, sko.